Masih deh. Lawan, dua tu main sadasa, dua tim ini. Dua tim ini main sadasa. Walah, baku serang. Sini. Maso, maso. Oh, iya, bola balo itu. Balong pernah tau bilang. Balong pernah tau bilang. Bobo sini itu. Jangan sini bakal nih. Om ada rekam. Itu suara itu. Naik ya? Itu, itu. Ada itu sana nih, satu. Tahu, tahu. Satu, itu, tiga, tiga. Semuanya. Adil dia. Beta ini jatuh, beta ini jatuh. Galang. Nah, bapaknya mau mulai tahu. Itu muka bilang. Itu bilang. Bagus nih. Bagus. Ini yang penting kau tamang. Baca. Yang penting kau tamang. Tuh, Apin tuh. Apin. Mana masih lagi? Iya, iya. Yang penting kau tamang. Lari, tinggi. Udah balik. Tidak, tidak mungkin, bagus. Ya Allah. Bola gitu, sadap. Jang tolong masak gula-gula. Ya orang. Alah, ya orang. Apa? Enggak ada mana yang Wah, kan ada. Apa itu? Ini Feli kurang. Yang manis, eh. Tapi memang. Ini maksudnya sudah di sana? Santai, bro. Tabrak. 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 Bang. Bagus sih. Kita kira bola. Weh, beta mau lihat nanti dong dua baku balik. Balik, balik. Balik. Maso, maso. Tenga, minta tenga. Kalau bisa balik, bagus, bagus. Jatuh, alah, tangan dulu, paling bodoh memang. Tahan dulu, tahan. Taruh saya tadi, main. Kota kan. Itu tadi balik. Balik, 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 balik. Alah. Balik situ. Macam saya itu. Ini bukan bola kaki, ya, bola basar. Santai aja. Balik lagi. Usi. Oh. Tuang. 2-1 lagi 19 untuk Fahrul menang. Bagus sih. Dia punya peluang tuh, dia punya peluang tuh. Tenang, tenang. Ih. Alah, ampe naga su komentar nih, bahaya nih. Ini naga nih. Ini jauh kapa? Naga api. Naga, ini Ambon naga pung sadap. Itu dipanggil naga. Bapak, ini. Beta naik kereta api, Bapak Angki ada tahu? Jangan terlalu jauh. Bukan kayak apa? Oh iya, ada di mana sana? Bukan kayak apa? Wih. Bagus sih. Ih, bagus sih. Emosi. Tengah. Ada. Masuk. Ya Tuhan Allah, peluang paling banyak, mati. Manusia ini. Makhluk e. Si wale emosi. Ini deh. Tiga tuh. Tiga. Lama, lama, mati. Tiga tadi. Mulu paling panas. Bale dulu. Bagus sih. Bagus sih. Bagus anjing-anjing dia. Tapi dong pung apa? Bale, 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 bale. Dong pung itu. Bisa. Ayo, kasih bisa bale. Sebola bagitu masa kuat. Anjing. Bagus tuh. Tenang, Bu. Bagus, bagus. Geser, geser. Lama. Itu bukan. Au. Diam nih. Bukan di kompleks. Au. Miami punya. Mati. Tengah sini. Tengah. Dong pung sepeda kan bagus itu kan. Ah, tapi dapat kurang terus. Iyo, dong pung muka ni su bakara barang. Dia pung senyuman tipis nih. Kurung memang nih. Merah. Ih, bilang siang lah, itu nanti saya pemain pengganti nih, merah ada. Ya, nih, dia nanti pagi. Ini sih ada orang kan? Dua lima orang sih. Ini 5 sampai habis. Spiderman, Spiderman. Michael. Ini. Iya. Tahu. Oh, bisa begitu? Sadis sih. Ya, terjun sa begitu. Barang, coba ku baca sa. Macam itu, nah, seperti tong jauh itu. Ini style sama bagus, sama-sama. Coach, bagaimana nih? Musti baru boleh, coach. Pas manganto. Bisa. Dia pung pilaca naik sekali. Yang depan tiga kali. Ini udah tadi kira. Ini kan kalau ujang basar dong. Ya, bisa dah. Coach, dua di muka tuh. Yang satu pake topi tuh. Coach. Coach, pake topi tuh. Sabar, Coach. Di muka, di muka. Beta. Beta di muka dong. Muka nih. Sini bicara yang ke kanan, baru boleh. Bola. Nih. Coach pake topi. Wih, Kaka Jo, Kaka Jo ni sapa tadi? Kaka Jo, Kaka Jo ni sapa tadi? Mewin, Mewin. Tengah. Alah, seng ada yang situ. Pusing. Ini dia itu, tim bisa nih. Fabio Cannavaro. Tim bisa tapi bagus juga. Itu. Yang mana? Yang minum. Yang, iya. Da Silva. 11 ini tuh? Macam Fabio Cannavaro, Italia punya. Italia punya. Pendek saja tapi keras. Kalau ini nih, yang ini, dia ini pendek saja. Betul. Berapa nih? Ini yang Silva ini. Dia macam Fabio Cannavaro. Oh, yang 11 ini kan? Ini yang punya 11 juga. Oh, yang Italia punya. Cannavaro. Berapa spell itu? Bagus. Back itu. Pendek saja, tapi bagus sih. Apa? Plastik. Bagus sih. Lihat tuh. Weh. Itu kan dari tadi. Begitu dari tadi. Masih cantik-cantik. Cantik. Emosi. Su ganti jadwal, kan kalo dia ada bilang ka Gojek nae bilang L deng Celo. Dia bawa bola ke depan baru gol itu. Iya. Dia maju baru gol. Dia kan yang sampai jalan ke yang 11 ini. Sudah tanggal 31 katong ulang tahun sekolah. Bagus sih. Dia emosi lai. Emosi. Dia emosi, dia emosi. Tawa. Jang beta buang. Atas. Inaki. Woi, Inaki. Macam lama. Yang sebelah ini sadap, sebelah juga sadap. Bagus, sebelah bagus. Yang sebelah sadap. Baru dia kidal tuh. Baru dia spell juga bagus. Spell sadap. Ini spell bagus. Yang tadi saya bilang juga. Yang sebelah. Kasih sadap. Baik-baik, wih. Tengah tuh. Woi. Ini, balas, balas. Balas, balas. Maju, maju. Lari maju. Ai, pusing. Ini jam ya, udah belakang nih. Habis, habis. Tiop, tiop, tiop. Tiop. Habis, habis. Inaki. Wih. Jangan takut itu datang. Bola, bola gawang. Tambah, tambah. Yang dari bawah. Ini macam ini kalo dong sabla dong bek seng sadis. Mati. Tabung kalong. Betul. Dong bek bagus. Dong bek kuat. Dong bek kuat, posisi badannya bagus. Bek kuat, kuat, kuat. Itu huruf apa kan? Dia simpel. Mana? Ini nomor 11. Dia yang merah, yang merah. Kalau dihapus A. Bagus sih. Amerika. Amerika. Merah coba tunggu buat kalau patah. Atau dari E, angka 1 itu bisa begini tuh contoh. Hah? Satu. Makan nih. Oh, sini bisa. Atau Ibu Vivi tuh dalam. Oh, cuma su tarusi. Tadi si naga nih, Bang. Amin, cuta, bagus sih. Contohnya gini. Kiri. Ini, anak-anak berhitung dengan jari. Satu, dua, dua. Hei, apa kami? 2-0. Masih, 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 masih. Baru maso, eh. Pion sarap, pion sarap.